Hoy les tengo un video muy pequeño, pero su información es muy grande. Así que espero que lo aprovechen y vamos a ver de qué se trata. Hoy les voy a mostrar cómo hacer sus gotitas milagrosas. Cómo hacer un remedio para la tos, para la congestión. Para esa tos con flemas que ataca fuertemente en el pecho. Este es un remedio muy bueno, se los garantizo. Algo extraño, diferente, no sé si ya lo conozcan. Estos son los ingredientes. Lo que vamos a ocupar es vinagre blanco. Yo ya tengo muy poquito. Vinagre de manzana. Una cabeza de ajo. Y para esto lo que vamos a hacer es utilizar un frasco, por ejemplo, del café, de la mayonesa, de la mermelada, que ya lo hayamos terminado. Esos frascos de vidrio con su buena tapadera los vamos a utilizar, así que si por allí desocupan uno, no lo tiren, recíclenlo, álcenlo para cuando necesiten hacer algo como esto tengan en dónde hacerlo y no necesiten comprar. Facilísimo de hacer. Únicamente vamos a pelar los ajos, les vamos a quitar todo esto, los vamos a dejar completamente bien. Cada dientito le vamos a quitar su capita de cascarita de envoltura. A todos los dientes de ajo le vamos a hacer lo mismo. Para una cabeza de ajo lo que vamos a usar es media taza de vinagre de manzana y media taza de vinagre blanco. Si usan 2 cabezas de ajo van a doblar la dosis de vinagre. Bueno, esto se deja una semana para que fermente bien y después lo van a poder utilizar. Para el uso, con un gotero van a sacar su remedio en gotitas y únicamente van a usar 10 gotitas por la mañana y 10 por la noche. Estas gotitas se las toman acompañadas de agua, jugo, con lo que ustedes gusten, pero que sean 10 por la mañana y 10 por la noche. Y así el malestar de la tos se va a ir desapareciendo. Bueno, esto ha sido todo. Los espero para la próxima. Que tengan un buen día. Adiós.